Музыкалон къорд Монжел ӕнтыстджынӕй кӕны фыццаг къахдзӕфтӕ. Цыппар курдиатджын музыканты Елхъанаты Светлана, Бесаты Дана, Тедеты Ирина ӕмӕ Ольга Стенина архайынц алыхуызон инструментты хъӕлӕстӕ баиу кӕныныл. Сӕ музыкӕ у фыццаджыдӕр ирон, уыимӕ сӕ репертуары ис классикӕ, адӕмон, стӕй сӕхи авторон уацмыстӕ дӕр. Ахӕм къорд саразыны хъуыды фӕзынд кинодраматург ӕмӕ кинорежиссер Джусойты Муратмӕ. Къорд Монжелы репертуарӕй алы уацмыс дӕр у стыр куысты фӕстиуӕг ӕмӕ кӕд фортепиано ӕмӕ скрипкӕ иумӕ арӕх ӕмбӕлынц, уӕд ирон фӕндыр ӕмӕ гитарӕ иумӕ цӕгъдгӕйӕ стӕм хатт фенӕн ис. Уыимӕ музыкӕ рауайы тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Адӕмон ӕмӕ классикон музыкӕ, авторон уацмыстӕ ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтимӕ. Нырыккон хуызы сӕ саразынц ӕмӕ аивадуарзджыты семӕ зонгӕ кӕнынц Елхъанаты Светланӕ, Бесаты Дана, Тедеты Иринӕ ӕмӕ Ольга Стенина. Адӕмон инструментты паддзахадон национ оркестры дирижер Елхъанаты Светланӕйӕн къорды кусын ног хъуыддаг нӕ уыдис трио фӕндыры фӕндырдзӕгъдӕг Гусалты Зӕлинӕимӕ ӕмӕ Дзуццаты Сосланимӕ. Фӕлӕ йӕм ацы къорды архайын йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг цымыдисаг кӕсы. Ирон фӕндыр иннӕ музыкалон инструменттимӕ цӕгъдгӕйӕ ног хуызы зӕлы. Инструменттӕ дзы алыхуызон кӕй сты ӕмӕ дзы бабӕттын кӕй хъӕуы фортепиано, хъисфӕндыр, классикон, гитара, вокал, зӕгъ, ӕмӕ фӕндыримӕ ӕмӕ йӕ ногдзинад иу мидӕг ӕмӕ уыдон сӕ алы инструменты цагъд кӕлы кӕрӕдзийыл куыд сбада ӕмӕ куыд иумӕйаг цагъд куыд уа, уымӕ гӕсгӕ у ног, стӕй дзы уымӕ гӕсгӕ ис иу гыццыл зындзинӕдтӕ. Фортепианойы зӕлтӕ ног хуызы раргом кодта ӕппӕтадӕмон конкурсты лауреат Тедеты Иринӕ. Къорды архайджытӕй иу Ольга Стенина Дзӕуджыхъӕумӕ Рязанӕй ссыд. Рагӕй архайы ирон музыкӕ ӕмӕ зарджытӕ парахат кӕныныл. Ныридӕгӕн рауагъта дыууӕ дискы ирон зарджытимӕ, архайы ӕртыккагыл дӕр. Уыимӕ ма бацӕттӕ кодта иу альбом сывӕллӕттӕн дыгурон диалектыл. Скрипкӕйыл цӕгъды Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы ахуыргӕнӕг, музыкант Бесаты Дана. Нырыккон ирон музыкӕ, стӕй канд ирон музыкӕйыл мах нӕхи нӕ бӕттӕм. Кӕд ӕмӕ ӕндӕр адӕмты музыкӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд уыдон дӕр цӕгъддзыстӕм, кӕнӕ нӕхимӕ исты хъуыдытӕ ӕрцӕуы. Ӕмӕ уӕд уыдоныл дӕр фӕкусӕм, фӕцӕгъдӕм. Аивады цӕстӕй куы кӕсай музыкӕ цӕгъдгӕ, уӕд дзы уым уӕлдай нал вӕййы. Чи цы бӕстӕ ӕрбацыди, чи цы адӕмыхаттӕй у, чи цавӕр культурӕйыл хӕст у. Уый тыххӕй ма иу ӕвзагыл дзурӕм, музыкӕйы ӕвзагыл. Уый тынг рӕсугъд иумӕйаг, иугӕнӕг ӕвзаг. Ахӕм къорд саразыны хъуыды фӕзынд кинодраматург ӕмӕ кинорежиссер Джусойты Муратмӕ. Музыкантты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕйрагдӕр у ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕныны куыстмӕ се вӕрӕн бахӕссын. Гукаты Иринӕ, Хӕдарцаты Алан, информацион программӕ Ирыстон.